Акыр шықәса раахыс ишьақәгылахьоу атрадициа инақәыршәаны, ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа анышә иахьамадоу Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аџьынџьтәылатә еибашьраан аиааира агараҿы зыхәҭа аало, Аԥсны аҵеицәа агәымшәақәа ирывагыланы еибашьуаз аҳәса инвалидцәа рассоциациа алахәылацәа. Цәыббра 30 агәырӷьареи алахьеиқәҵареи зцу мшуп. Зықьҩыла ҳаԥсадгьыл аҵеицәа Аԥсны ахақәиҭтәра рхы ақәырҵеит. Шықәсык инацны ицоз аибашьраҿы иҟан имариамыз жәлар рлахьынҵа зыӡбоз ахҭысқәа. Абарҭ зегьы ргәаларшәо аҳәса аветеранцәа ирыцеибашьуаз аҭыԥҳацәа рҳаҭгәынқәа ирҭааит. Уаҟа ишьҭарҵеит ашәҭшьыҵәрақәа. Сегодня мы начали этот день с посещения могил наших медсестёр. Во время войны погибло у нас 22 женщины. Светлая им память. Мы часто посещаем эти могилки, ухаживаем за ними, встречаемся с родителями. И после войны, от полученных ранений, умерли у нас 25 женщин, ветеранов войны. Сегодня мы, 27 сентября мы посетили пять могилок, помянули наших девочек. А сегодня, 30 сентября, мы были у Эйсмы Аршба, награждённую орденом Леона, которая прошла всю войну, героический путь её вспоминали. Сейчас мы находимся на могилке у Анцуповой Наташи. Эта история тоже героическая. Прошла она всю войну, от полученных травм она скончалась. Вчера мы приходили в рабочей форме, всё убрали, поухаживали, и мы из года в год это делаем. Сегодня мы ещё посетим памятник Наташи Анадской, тоже наша женщина, которая тоже ушла после войны. Тоже ухаживаем за памятником, приходим, свечи зажигаем. То есть они никто не забыт. Забывать их нельзя, потому что те, которые ушли, они принесли нам победу и независимость. А тем, кто остался в живых, нашим девочкам, желаю счастья, здоровья, главное здоровье, и чтобы и мирного неба над головой. Мне хочется ещё отметить компанию «А-Мобайл», которая из года в год с нами рядом. И особенно хочется поблагодарить и руководство, и вас всех за то, что вы первыми были у истоков создания Бессмертного полка. Это большой, огромный труд, за что я вас благодарю, и не только я, все наши женщины-ветераны. Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәса аветеранцәа рыжәҩа иқәырхит аибашьра иацыз ауадаҩрақәа зегьы. Иҟан аҳәса абџьар кны еибашьуаз, иҟан аибашьцәа ирыцхраауаз, иара убас амедиаҳәшьцәа. Убарҭ дыруаӡәкуп Сулико Шьакаиаԥҳа. Бедиатәи афронт аҿы актәи ахԥатәи абаталион, ахԥатәи агәыԥ аҿы акәын сахьыҟаз. Сышнеизҵәҟьа абри сҩызцәа ахьыҟоу саргьы сцароуп сҳәан, сыҩнгьы сагьырмазҵааит, сцеит. Уи раԥхьаӡа ус акәу џьушьоит, аха уаннеилакгьы ари ахысыбжь ануаҳалак, ахәцәа анубалак, ашәара уоуеит, имшәо агаӡа иоуп, ҳәарада. Урҭ октиабр инаркны сашьцәа срылагылан, ашәақәа рзысҳәон, ачамгәыр анаҳкызгьы ыҟан, иаҳхамышҭааит ҳара, иаҳхаҳгазеи? Зыԥсы ахҭнырҵаз, ҳаԥсадгьыл ашьа казҭәаз иргәнаҳа убарҭ роуп. Иахьатәи амш иаԥымло, иахьатәи амш иамеигәырӷьо, иацимыргәырӷьо, урҭгьы ирҭахын аԥсҭазаара, урҭгьы ирҭахын анхара, урҭгьы ирҭахын ҳара ҳаиԥш адунеи иқәыԥшларц. Ҳәарада, иуадаҩуп аибашьра адәаҿы ирхыргаз зегьы алацәажәара. Уи, хымԥада, ргәалашәарақәа рҿы есқьынагьы иаанхоит, аха еиҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп ас еиԥш агәымшәара аазырԥшыз Аԥсны аҵеицәа рҭоурых. Аибашьра аҟынтә ахҭыс схаҿы иаанхаз, Мишел ҳәа иаҟан усҟан, Мишел ахьӡын, иахьа Ешаа рқыҭ ҳәа иахьӡуп. Убра иақәлеит дара еиҳаракӡаны, ахәы еиҳаракыроуп убраҟа. Дара наҟ итәан, ҳара ҳтәқәа изымҵысӡо абас хыҵакырҭак шәак ыҟан, убра ихәыҵатәан ҳара ҳаҷкәынцәа. Ахысрагьы хысыр дара ирықәшәаӡомызт, убри ргәымшәаӡакәан, убра ихәыҵатәан, абри Мишел агараҿы ҳәа ианыҟала убысҟан ҳаҷкәынцәа пленны иргеит. Ирацәаҩын убысҟан злымҳа ҿыхны, рнапқәа ҿыхны, ршьапқәа еихыжәжәа иааргеит. Насгьы еиҳа абри аибашьра анҵәа нахысгьы ҳаҷкәынцәа нас еиманы ицон, џьара аӡә ма дҳаԥшаауазар, егьиуазар, каҳбозар, аҽакызар ҳәа. џьара аӡә ихабар ҳбозар ҳәа хабарда иабжьаӡит усҟан, быжьҩык ақыҭа аҟынтәи. Убырҭ аҷкәынцәа зегьы ааизырган, аҵеџь аҿы ахаҳәқәа рыдҳәаланы убра иҭажьын. Уи шаҟа шықәса ҵуеи иахьа, амц сҳәар сҭахӡам, ирбеит убра. Убри сара сгәаҿы ҵынӡа иаанхеит, иахьагьы дара ишрыхәҭоу ала ахцәажәара ахьрымам даараӡа сгәы снархьуеит. Ирацәаӡоуп убырҭ реиԥш иҟоу ҳаҷкәынцәа иахьагьы зыхьӡ ҳәам. Есышықәса аиааира амш аҽны аҳәса аинвалидцәа рассоциациа амобилтә еимадара А-Мобаил еиҿыркаауеит аныҟәара аԥсра зқәым архәҭа, аха аҵыхәтәантәи ҩышықәса рыҩныҵҟа ачымазара ҿкы иахҟьаны уи аанкылан, ус шакәугьы аиааира амш ныҳәа рҽаладырхәуеит. Раԥхьаӡа акәны, гәык-ԥсыкала Аԥсны иқәынхо зегьы ирыдаҳныҳәалоит Аиааира Дуи Ахьыԥшымреи рымш. Сынтәа ҳазҭагылоу аамҭа иахҟьаны ҳара иаҳзымҩаԥымгаӡеит итрадициахахьаз акциа «Ԥсра зқәым архәҭа». Аха уи адагьы ҳара иахьа ҭабуп ҳәа раҳҳәоит аветеранцәа, ари аҩыза Аиааира Ду амш ҳзаазгаз, аҭынчра ҳазҭаз ҳара зегьы. Ҳара урҭ иҟарҵаз аԥхьа ҳхырхәоит, насгьы рфырхаҵара хашҭра ақәым. Пату ҳзақәҵароуп иахьа иҟоу аҿар, убри иаҳзааргаз аиааира ҳхамышҭроуп. Ҳара иахьа ҳзыдгылоу аҳәса аветеранцәа рзы нцәабра 30 иагьгәырӷьара мшуп, иагьхьаауп. Избан акәзар, ари аибашьраан ирыцәҭахаз рҩызцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, ирхыргаз рацәоуп, ргәы иҭоу дара роуп издыруа. Ҳара убырҭ пату рықәҵаны, иччо, игәырӷьо иахьатәи амш иаԥыло, убри аҩыза аамҭа ҳзыҟаҵар, уаҳа акагьы аҭахӡам. Агәаларшәаратә ныҟәара иацҵо аҳәса аинвалидцәа рассоциациа алахәылацәеи амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәеи аҭааит Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ешыратәи амемориалтә комплекс. Уаҟа ишьҭарҵеит ашәҭ шьыҵәрақәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.